Kelanjutan pengerjaan jalan titian di Simpang Sungai Jelai, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, direncanakan tahun 2023 ini. Kelanjutan pembangunan titian nang masih tersisa sekitar 300 meter tersebut masuk dalam pengerjaan Dinas PUPR wan bekerja sama dengan TNI. Pengerjaan jalan titian di Simpang Sungai Jelai ini menggunakan pagu anggaran kurang lebih 1,5 miliar rupiah nang pengerjaannya dimulai pada Maret mendatang. Kelanjutan pengerjaan jalan titian di Simpang Sungai Jelai, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan direncanakan tahun 2023 ini. Kelanjutan pembangunan titian nang masih tersisa sekitar 300 meter tersebut masuk dalam pengerjaan Dinas PUPR wan bekerja sama dengan TNI. Pada tahap pertama akan dilakukan pengerasan pada badan jalan terlebih dahulu, yaitu menajak cerucuk wan pemberian biotekstil untuk memperkuat bagian bawah tanah. Setelah selesai masa pengerasan, kemudian dilakukan penentuan konstruksi dengan desain cor beton atau menggunakan kayu ulin. Demikian dipadahakan Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Suri Sudarmadiah wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 16 Februari 2023. Menurut Suri Sudarmadiah, pengerjaan jalan titian di Simpang Sungai Jelai ini menggunakan pagu anggaran kurang lebih 1,5 miliar rupiah, nang pengerjaannya dimulai pada Maret mendatang. Aja membentuk badan jalan aja dulu dari timbunan tanah setempat, tapi diandaki dulu geotekstil bawahnya ya, mungkin ada berapa cerucuk dulu untuk memperkuat bawah, dikasih geotekstil ya, nah baru ditimbun gitu nah. Jadi membentuk badan jalan dulu padat, setahun padat lah. Nah, padat setahun mungkin baru nanti ditingkatkan jadi. Kapan target itu? Targetnya ini kan sudah masuk di SIROP juga itu. Anunya untuk bahannya, bahan bangunannya kayak itu. Berarti lumayan lah mulai sekitar. Target memang segitu, kami itu target antara Maret, April, Mei itu untuk sudah terkontrak semua. Semua yang kegiatan di PU rencananya memang antara Maret sampai Mei berangsur-angsur. Perlu diketahui, 3 tahun terakhir, warga Simpang Jelai, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan beraktivitas melalui jalan titian nang kada layak sepanjang 300 meter. Jalan titian ini hanya terbuat dari tumpukan kayu-kayu oleh warga. Bahkan wayah banyu pasang, titian tersebut tinggalam hingga sangat membahayakan bagi warga nang melintas.